سوزان إلى روح الشيخ معلم الشيخ عبد الصمد فليمن الشيخ والدنا والدنا الشيخ والصلاة والسلام عليكم في مكان وقسنا لكم لا حول ولا قوة إلا بالله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Halaman berapa semalam? Jadi ingat? Halaman berapa? 454 kalau salah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi. Saddid lisani bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nawaina ta'lim wa ta'allum wa naf'a wal intifa' wal mudhakara wa tadhkir wal ifadah wal istifada wal hasi ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa dalalah ala al hudayah wa wajhillahum ridwati wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. 457. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, keenam, benar di dalam mentahqiqkan segala maqam yang di dalam hati, yakni maksudnya benar dengan berperangai akan segala sifat kepujian yang di dalam hati, yakni seperti ia telah benar bersifat dengan sabar dan telah bersifat dengan khauf, yakni takut akan Allah Ta'ala, dan telah benar ia bersifat dengan raja, yakni harap akan Allah Ta'ala, dan telah benar ia bersifat di dalam hatinya itu dengan ridha, yakni ridha akan Allah Ta'ala, dan benar ia bersifat di dalam hatinya itu dengan tawakal akan Allah Ta'ala, dan segala sifat yang kepujian di dalam hatinya yang tersebut di dalam kitab ini. Apabila telah tetap hatinya itu bersifat dengan segala sifat yang kepujian yang di dalam hati itu, maka yaitulah telah masuk di dalam martabat orang yang siddiqin, yaitu martabat anbiya dan aulia. Kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa ala abwabis sidqi as-sidqu fi maqamatid din kal khawfi war raja wal mahabbah war ridha wat tawakkul wa ghairiha. Dan yang terlebih tinggi segala bab pada bicara sidik ialah sidik di dalam segala maqam. Sidik di dalam segala maqam agama, yakni martabat sidik yang keenam ini terlebih tinggi daripada martabat sidik yang 5 dahulu itu. Dan inilah misal maqam agama. Misal maqam agama yaitu seperti khauf dan raja. Khauf takut dan raja berharap kepada Allah, dan mahabbatullah, mahabbah Allah, cinta kepada Allah, dan ridha akan Allah Ta'ala, dan tawakal dan lainnya, yakni menyerahkan diri pada segala kelakuannya dan perbuatannya dan segala tadbirnya dan segala ikhtiarnya kepada Allah Ta'ala, dan adalah ia bersifat dengan hakikat la haula wa la quwwata illa billah, tiada daya daripada menjauhi akan segala maksiat, dan tiada upaya, tiada kekuatan akan berbuat bakti kepada Allah Ta'ala, melainkan semata-mata dengan kehendak Allah Ta'ala dan dengan kudrat Allah Ta'ala jua. Wallahu a'lam. Al-babu thaminu fil muraqabah wal muhasabah. Bab yang ke-8 pada menyatakan muraqabah dan muhasabah. Adapun makna muraqabah pada asalnya yaitu mengintai akan sesuatu yang dikehendaki akan dia, yakni senantiasa menilik akan dia dengan mata hatinya dan mengingatkan dia supaya jangan lepas daripadanya. Dan murad maksud dengan muraqabah di sini yaitu mengintai seseorang di dalam tiap-tiap waktu dan tiap-tiap ketika akan kelakuannya di dalam berbuat ibadah akan Allah Ta'ala, yakni maksudnya menilik ia akan dirinya di dalam tiap-tiap masa supaya bersungguh-sungguh ia mengerjakan ibadah.
dan menjauhi akan segala maksiat pada tiap-tiap waktu, dan supaya jangan sunyi segala waktu itu daripada berbuat ibadah, sama ada ya ibadah yang zahir atau ibadah yang batin. Dan makna muhasabah itu yaitu mengadu-ngadukan atau melaporkan akan kelakuan dirinya yang telah lalu pada akhir tiap-tiap hari itu, supaya ia lepas daripada hisab di dalam akhirat, atau jadi sedikit hisabnya itu di dalam akhirat. Muhasabatun nafsi, introspeksi diri. Jadi muhasabah itu jadi sidin bagus itu setiap hari, khususnya waktu hendak guring, mulai bangun guring sampai kita hendak guring pulang, diingatakan mulai bangun guring subuh itu apa aja yang kita lakukan. Kalau kita lihat diri kita banyak berbuat ibadah, kita itu bersyukur kepada Allah, memandang ibadah yang dilakukan itu adalah semata-mata anugerah Allah, semata-mata adalah taufik dan hidayah dari Allah. Diingatakan pulang, mulai bangun itu sampai hendak guring tadi apa aja maksiat yang dilakukan, dosa yang digawi itu napa, ingat dosa lalu kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu arti muhasabah, introspeksi diri. Itu bagus biasanya hendak guring kita artinya muhasabatun nafsi, introspeksi diri. Bangun guring pulang diingatakan, niatakan apa nang hendak digawi daripada amal-amal nang baik. Bangun guring aku hendak ini, berencana ini, niatkan semata-mata untuk mengharapkan ridho Allah. Berusaha hendak tulak ke pasar kah, hendak berdagang kah, hendak berusaha apa, niatkan itu semata-mata adalah melaksanakan kewajiban yang ditanggungkan kepada kita untuk menafkahi anak istri kita. Niatakan dulu itu. Seandainya kada terjadi juga ada halangan apa, tetap ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu gawian daripada salafun salih, daripada wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bangun guring niatakan dengan niat yang baik. Kemudian hendak guring diingatakan mulai bangun guring tadi sampai aku hendak guring ini apa aja gawian kunang baik. Nah, minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk diterima kebaikan itu. Seandainya ada tegawi nang kada baik atau gak dosa, maka minta kepada Allah ampunan, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya apa hikmahnya disidin, supaya inya kena lepas daripada hisab, kada dihisab lagi di hari kiamat. Sebagaimana Sayyidina Umar mengatakan, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Introspeksi diri ikam tu nah disidin diingat-ingat, diitihi diri ikam itu, dihitung-hitung apa aja gawian kita selama sehari itu, sebelum nanti di hari kiamat ikam dihisab. Amun Allah Ta'ala nama hisab ngalih kena, atau malaikat nang ditugaskan Allah menghitung-hitung itu ada sanksi jika kita berbuat nang kada baik. Nah itu hikmah kita jadi muhasabatun nafsi. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa'lam anna man hasaba nafsahu 'ala al-lahadat wal khatarat kalla yaumil qiyamah hisabuh, wa man lam yuhasib nafsah damat hasaratu wa kasurat fi arasati yaumil qiyamah waqafatu. Dan ketahui olehmu bahwasanya barang siapa mengira-ngirakan dirinya, artinya menghitung-hitung dirinya itu atas tiap-tiap sekejap mata dan tiap-tiap gerak hatinya dan tiap-tiap ketikanya, niscaya sedikit di dalam hari kiamat nanti hisabnya. Ya tadi nyata kada dihisab. Apabila inya ada nang kada baik, inya tadi minta ampun kepada Allah. Jadi kada sampat Tuhan nang menghisabnya. Dan sebaliknya barang siapa tiada mengira-ngirakan dirinya, kada mengintrospeksi dirinya di dalam dunia, niscaya kekal menyesalnya akan dirinya. Dan banyak di dalam padang mahsyar hari kiamat itu berhentinya. Lawas kena dihisab orang, lawas kena dihitung-hitung, ditakoni kam hari ini gawine kam ini kan. Saban hari ini tak, saban hari dihitung oleh malaikat. Ikam hari ini kayak gini, ujar tangan ulun jadi saksi. Jadi kada lagi muntung nang bepander, tangan bisa bepander, batis bepander, seluruh anggota tubuhnya itu kena jadi saksi ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Amun muntung bisa berdustainya. Tapi kalau seberataan jadi saksi, telinga bepander, mata bepander, hidung bepander, otak kepala bepander, tangan dan batis bepander. Ulun semalam ini tangan gini.
Ulun semalam dibatis dibawanya ke tempat-tempat ini. Nah, itu ngarannya kena inya jadi saksi di hadirat Allah seluruh anggota tubuh kita. Jadi jisirin lawas kena inya dihisap. Mahadang artinya diintrospeksi berapa umur. Makin panjang umurnya makin lawas hisapnya. Makin banyak hartanya makin lawas hisapnya. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, wa'lam i'lam annal iman bil hisab yaumal ardil akbar yujibu ta'ajjulal muhasabah wal istidadalah. Ketahui olehmu bahwasanya percaya dengan hisab di dalam hari kiamat, tempat didatangkan segala suratan amal itu mewajibkan ia akan menyegerakan hisab di dalam dunia. Nah, jadi di dunia ini dihisab dulu. Jadi apabila sudah di dunia ini dihisab, jadi sidin kena di hari kiamat tuh ada bahaya hisapan lagi. Dan melazimkan ia kepada mensediakan menghisap itu di dalam dunia. Nah, dalam dunia ini dihisap diri kita, diintrospeksi, dihitung-hitung gawian amal kita. Dan kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuwazanu. Ujar Sayyidina Umar, hisap olehmu akan segala nafsu kamu di dalam dunia. Dahulu daripada dihisap akan kamu di dalam akhirat, dan timbang oleh kamu segala amal kamu di dalam dunia dahulu daripada ditimbang segala amal kamu itu di dalam akhirat. Dan firman Allah Ta'ala, jadi seberataan nang 7 tempat itu waktu kita ini menjalaninya dulu. Mulai mati telah. Nah, orang bahari itu apa biasanya? Mutu qoblaan tamutu ya. Kada orang membaca nang kartapi benaho tuh antal maut qabla antal maut luput nih tuh. Asal baca aja antal maut qabla antal maut tuh salah. Hadis itu mengatakan mutu qabla antamutu. Nangaran menulis nukilan ini orangnya kada ahli lalu teh salah. Barang aja, tapi kada apa-apa jawaban artinya maksudnya bujur aja. Cuman teksnya itu nyata salah sudah. Maka apabila tersalah itu ini hadis Nabi, padahal salah membacanya, apalagi Quran. Ini Quran jar luput membacanya, hurufnya luput, barisnya luput. Itu kena bertanggung jawab, kena berarti samainya merubah Al-Quran, merubah hadis Nabi besar, ancaman dari Rasulullah SAW. Siapa menisbahkan man nasaba ilayya qaulan walam aqulhu, siapa mengatakan ini hadisku, ini hadis Nabi nih, padahal kada nangka itu Nabi bapandep falyatabawa maq'adahu minan nar, maka orang itu kena mensediakan tempatnya di dalam neraka. Apalagi Quran, mentafsirkan Quran semau gue itu bahaya. Tafsirkan Quran toh kada sembarangan, maka harus ada alat-alatnya. Sampai sekelas Imam Jalaluddin As-Suyuti saking baapiknya sidin mentafsirkan Quran, alif lam mim, ujar sidin Allahu a'lam bi muradihi. Aku kada tahu, nang tahu maksud alif lam mim itu apa, itu Allah. Kemudian Toha, setiap di awal-awal surah itu nang huruf-huruf hijaiyah gitu, sidin kada wani mentafsirkan Imam Jalaluddin Suyuti padahal minal auliya sidin. Kada bisa kasirin saking baapiknya kada wani benar mentafsirkan Quran sembarangan. Kada kita ini tafsirkan ya luput. Qurannya sudah luput, tafsirnya pulang luput. Bahkan Al-Quran diulah gagayaan, haram hukumnya. Haram hukumnya Quran digagayakan itu, ada boleh. Nah, maka itu sekelas seorang muhaddis, seorang ahli hadis, Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir Al-Faqih Malang. Beliau ini pendiri pesantren Darul Hadis Malang. Terkenal nih ahli hadis, muhaddis. Bahkan Al-Hafiz itu orang yang sudah hafal ratusan ribu hadis. Kalau dibaca Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, An-Nasai, Abu Daud, Tirmidzi itu ada sampai 100.000 hadis. Berarti orang-orang yang ahli hadis ini hafal hadis itu lebih daripada apa yang di dalam kitab-kitab hadis, khususnya Kutubus Sittah. Kutubus Sittah berapa? Paling berapa puluh ribu hadis. Ini ratusan ribu hadis hafal. Itu pun sidin tatkala sidin menyampaikan qala Rasulullah bersabda, sampaikan sidin tek hadisnya begini. Kemudian jadi sidin au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam.
kurang lebihnya inilah nang dikatakan Nabi kadua ini persis padahal ahli hadis. Maka itu saking orang baapiknya lebih baik jangan disampaikan teks hadisnya, artinya aja lebih baik itu daripada membaca hadis tapi luput. Saking indah padahkan bungulnya kita, oh ini hadis, bacaannya luput, barisnya luput, hurufnya luput. Lebih baik Rasulullah bersabda yang artinya sudah selesai daripada membaca hadisnya tapi luput. Ya hendak juga membaca hadisnya, kalau kita ada keliru, ada tersalah bariskah, tersalah teks hadisnya kah, yang seharusnya misalnya ada 3 macam, bisa aja terdahulu terdudi umpamalah Rasul mengadakan 1 ini 2 ini 3, kita ini bisa aja nomor 1 diandak nomor 2, lalu saking baapiknya kita auka maqalan Nabi SAW, atau kurang lebihnya inilah apa yang dikatakan oleh Nabi SAW, supaya lepas daripada apa yang ancam Rasulullah orang yang menisbahkan hadis kepada Nabi SAW. Nah lain hadis, kadang-kadang banyak hadis itu yang tidak ada di dalam kitab-kitab hadis, tapi ini dikatakan oleh Nabi. Kenapa? Karena Rasulullah SAW itu berpander ya bahasa kita lawan orang wali-wali yang setelah zaman sahabat, sekelas umpama Syekh Abdul Qadir Jailani itu sudah zaman di bawah generasi keberapa itu, abad ke berapa Sidin, 500, abad ke-5 lah, abad ke-5 Sidin rasanya kurang lebih tahun 4 berapa lahir wafatnya Syekh Abdul Qadir Jailani, di ujung tahun di awal tahun 500-an. Nah, Sidin kadang-kadang ya khaldatan lawan Nabi, lalu Sidin bapander Rasulullah nih, bapander bertamu Nabi, lalu Nabi bapander gini-gini, lalu Sidin catat ini hadis Nabi SAW. Karena inilah Sidin langsung ya Allah menerima ini dari Nabi. Nah ini daripada wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala. Ini jaga bahasa kita ini karena kompat campur kita nih orang wali-wali. Maka ini seperti hadis Nabi yang biasanya masyhur disampaikan oleh ulama guru-guru kita. Selama masih ada bau kopi di mulut, itu kan ada kalau maka Allah ampuni dosanya. Selama tasbih ada di kantongnya, sekalipun tidak diketik, ditulis oleh Allah orang yang zakirin, minat zakirin, orang yang bertasbih. Selama dia berada di dekat para wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala, maka orang itu dikumpulkan dengan mereka para wali Allah Subhanahu Wa Taala. Nah ini kalau kita cari di dalam kitab-kitab hadis Bukhari, Muslim dan lain-lainnya itu tidak ada. Kenapa? Karena Nabi berpesan kepada di antara wali Allah Subhanahu Wa Taala Syekh Ahmad Al-Bajli, lalu Sidin bapander. Ya Rasulullah, ujar Syekh wali ini, hadiskan kepada ulun bang. Langsung ulun terima hadis dari pian, tidak melewat guru anfulan hadasana anfulan an sahabat kepada Nabi sanatnya. Lalu ujar Nabi, dikatakan Nabi 3 hadis ini selama kupi ada di mulutnya, maka orang itu termasuk orang yang dapat ampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Nah ini ditentang mana hubungan wow ini mana hadis kada itu. Kenanya kada percaya orang nang ya qadah lawan Nabi itu nya kada ada, itu hayalan. Ujar bubuhannya. Tapi kalau kita apa? Setiap orang yang bermimpi ketemu Nabi atau di antara wali Allah yang dia ini bertemu langsung dengan Rasulullah SAW, itu hak. Itu hak. Karena syaitan tidak bisa menyerupai dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi banyak. Teringat pesan daripada Syekhu Masyaikhina, guru di antara guru daripada guru-guru kita, yaitu Guru Salim Ma'ruf. Beliau ini pimpinan yang kelima Ma'had Darussalam Abah oleh mantan Bupati Banjar, Guru Khalil. Jadi Sidin berpesan kepada guru-guru kita, kepada murid-murid Sidin, apabila ikam mendengar hadis disampaikan oleh wali-wali Allah atau ahli-ahli sufi, ikam di Sidin jangan umpat berkomentar. Jangan umpat berkomentar, biarkan aja mereka. Maka itu salah satunya kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali. Nah ini kan diambil dari Lubab. Nah kitab Syiarus Salikin ini diterjemahkan oleh Syekh Abdul Somad Palembang daripada Lubab, artinya intisari, kesimpulan daripada kitab Ihya Ulumuddin yang dinamai oleh Imam Ghazali Al-Mursyidul Amin.
Ikhtisari Ihya Ulumuddin. Nah, tipis. Kalau Ihya Ulumuddin kandal 4 jilid, panjang, ganal. Nah, lalu murid Imam Ghazali ini meminta kepada gurunya, wahai Imam, amun ulun membawa Ihya ini keganalan, supaya pangringkasakan inti daripada Ihya nang Ulumuddin tu nah diringkasakan supaya nyaman ulun bawa kemana-mana. Lalu diringkaslah kitab itu menjadi Al-Mursyidul Amin fi Ikhtisari Ihya Ulumuddin. Lalu bagi kita nang kada bisa bahasa Arab, di ikhtisar diterjemahkan oleh Syekh Abdul Somad Palembang. Syekh Abdul Somad Al-Falembani, salah satu kawan Datuk Kelampayan yang terkenal dengan 4 serangkai. Syekh Abdul Somad Palembang ini sekedar meluruskan, ada di antara orang memadahkan Syekh Abdul Somad Palembang pengarang kitab Syiarus Salikin yang kita baca ini ialah Datu Sanggul. Ujar sebagian orang, ini lain. Dadak itu lain. Memang Datu Sanggul itu ngarannya Abdul Somad juga. Syekh Abdul Somad Sirajul Huda dari Palembang, dia sama. Tapi ini beda. Jadi sekali lagi Syekh Abdul Somad Palembang yang mengarang Syiarus Salikin itu bukan Datu Sanggul nambah ubah di tatakan rantau lain. Namanya sama tapi orangnya beda. Kalau Syekh Abdul Somad Palembang yang mengarang ini mengaji di Mekah, di Madinah lawan Sesemang, Tapa Imbai lawan Datuk Kelampayan. Kalau Syekh Abdul Somad Datu Sanggul itu tidak ada kisahnya sidin ke Mekah berkawan lawan Datuk Kelampayan ngaji. Nah ini supaya meluruskan, ada di antara orang guru juga madahkan itu. Guru ini juga dari mana dapat sumber? Wani-wani memadahkan Datu Sanggul itu iya Syekh Abdul Somad Palembang kawan Datuk Kelampayan ngaji di Mekah nang 4 serangkai lain. Nah, ini Syekh Abdul Somad Palembang ini tadi sidin kalau kada salah wafatnya di mana? Ada yang mengatakan di daerah Campak, Kamboja kan? Karena waktu itu peperangan melawan penjajah sampai sidin menulis surat lawan Datuk Kelampayan untuk bisa ikut berjihad melawan orang-orang kafir penjajah. Kawan nih nah, jaga bahasa kita, kampung kami ini berjihad lawan penjajah orang-orang kafir. Lalu dikirim surat oleh Datuk Kelampayan, berjihad untuk mengajarkan ilmu dakwah itu lebih afdal daripada berjihad dengan badan. Berjihad berperang. Kenapa apabila peperang itu inya mati syahid? Untuk inya aja. Tapi kalau berdakwah mengajarkan ilmu jadi Datuk Kelampayan sampai sidin menulis buku, sampai sidin mengajar, itu amalnya sampai hari kiamat. Sidin mengajarkan kepada murid-murid sidin. Murid sidin tadi yang dapat ilmu dari Datuk Kelampayan mengajarkan kepada muridnya. Muridnya sampai ke kita ini berapa generasi? Datuk Kelampayan punya anak dan murid-murid, di antara anak sidin Syekh Syihabuddin. Syihabuddin punya anak, pina murid, pina anak cucunya. Terus bahkan Datuk Kelampayan itu sempat buyut-buyut sidin itu ngaji lawan Datuk Kelampayan. Bukan cucu yang belajar lawan Datuk Kelampayan. Ini masih ada yang kita momen suasana haul beliau Syekh Muhammad Rashid Kelampayan. Kita baca sedikit sejarah beliau. Jadi Datuk Kelampayan itu karena umur sidin panjang 100 berapa sidin wafat 105 lah umur sidin. Nah, sidin tulak ke Mekah umur 30 tahun. Ngaji di Mekah 30 tahun, di Madinah 5 tahun, berarti 35 tahun. Bulik ke Banjar berarti umur berapa? 65 tahun. Mun kita sudah berisi bini pulang ke hadapan ngaji. Mun mengaji negara ini aja nah usuyuk sudah, apalagi ke Mekah sana bini ditinggalkan. Ayo, himmahnya beliau luar biasa. Insyaallah Datuk Kelampayan. Dan Datuk Kelampayan ini sidin belajar kadapan nang bulu. Kadapan nang bulu nang anom bah. Datuk Kelampayan berguru lawan Seseman tuha Datuk Kelampayan. Sidin umur 60 tahun ke Madinah. Datuk Kelampayan Seseman itu rasanya hampir berapa? Parah 20 tahun tuha Datuk Kelampayan kalau ada salah lah. Belum kan ingat mencek juga. Kurang lebihnya mungkin. Tuha Datuk Kelampayan itu. Alim sudah di Mekah sidin ngaji nih hendak boleh ke Madinah kaji arah ke makam Nabi tetamu lawan Seseman belajar tarekat lawan Seseman 5 tahun iya nang bertamu lawan nang kekawanan sidin Syekh Abdul Somad Palembang
Syekh Abdul Wahab Bugis, Syekh Abdul Rahman Banten atau Al-Batawi, Batawi Jakarta, Al-Misri. Sini dari Mesir, cuma bagian di Banten, di Jakarta, bertamu lawan Datuk Lampayan di Mekah sana. Padahal ada kawan Sidin lagi, di antara kawan Sidin ngaji lawan saya semang, siapa? Syekh Daud Al-Qattani. Syekh Daud Qattani ini dari Thailand. Di Thailand itu ada daerah Muslim, kampungnya Muslim, namanya Qattani. Syekh Daud Al-Qattani itu banyak juga mengarang kitab-kitab bahasa Melayu. Karena di Qattani Thailand itu sehari-hari panderan bahasa orang itu adalah dengan bahasa Melayu. Persis sama lawan bahasa kita, cuman beda kayak di Malaysia. Nah itu, ulun alhamdulillah waktu di Mekah, di Madinah, ketemu dengan seorang santri, seorang pelajar polabah, baca kitab kayak menghafal kitab nang ringkas masalah fikih, tasawuf, itu apa kan ingat ngarannya, tipis aja kitabnya, baca gitu kan, ini mereka yang menghafal. Pas parah ulun habis 5 tahun nih PN yang cari dari mana? Anak min Thailand dia. Nah, dari Thailand. Ulun kira nih orang Indonesia kayak orang Indonesia mukanya. Cuma ada sipit-sipitnya sedikit. Nah, ulun belajar di mana? Di majelisnya, di ma'hadnya Al-Habib Zaid bin Smith. Belajar dengan salah satu muridnya Habib Zaid bin Smith Madinah. Pandai-pandai sekalinya bahasa Melayu, ya belum daripada bahasa Arab nang kata bisa bahasa Melayu paham mainnya. Nah jadi julun di sana di Qattani itu, antum tahukah lawan Syekh Daud Qattani? Oh tahu, orang semua tahu Syekh Daud Qattani ini termasuk ulama besar, bahkan haulnya sekarang besar di sana, di segininya haulnya itu luar biasa memperingati hari wafatnya Syekh Daud Al-Qattani. Nah ini sejarah sedikit lah tentang masalah itu. Jadi sekali lagi ulun tegaskan, karena ulun pernah mendengar ada tuan guru yang mengatakan Syekh Abdus Somad Datu Sanggul ialah nang mengarang kitab Syiarus Salikin, Hidayatus Salikin. Sekali lagi ini lain. Karena Syekh Abdus Somad ini belajar masa zaman lawan Datuk Lampin di Mekah sampai masuk keluar. Sedangkan Datuk Sanggul ini Sidin ketemu lawan Datuk Lampayan setiap hari Jumat. Nah ini bedanya. Ini ada jaka bahasa kita selipnya nih. Setiap hari Jumat ada Datuk Sanggul nih. Orang apa kopiah jangan jaka bahasa kita kopiah kayak orang Banjar membawa buntah. Di Datuk Lampayan kayak orang benua. Ini Sidin ini orang aneh hari Jumat ada di sini. Takut di Sidin. Banyak sudah orang Jumatan tangkap Sidin, tak mana pian tak mulik, kemana pian tak mulik? Kerantau. Apa jadi Datuk Lampayan kan mudah percaya dulu orang alim. Lain kita nampin aneh-aneh langsung percaya, langsung takut, jangan tabayun dulu. Apalagi masa-masa kita akhir zaman ini, jangan takut bulat, apalagi berita-berita yang tidak jelas sumbernya, apalagi berita hoax. Wah ini sedikit-sedikit banyak situ wali ada umpat-umpatan, jurut-jurutan. Datuk Lampayan kan mudah percaya sedikit, tapi oleh Sidin yakin orang ini aneh. Hari Jumat ada, kacak Sidin, aku kerantau tak boleh. Aku nih Sidin hari Jumat aja ke sini. Nah jadi Datuk Lampayan dites Sidin nih, dites Sidin. Pian boleh kena lah minggu dudi jaka bahasa kita minggu dudi ke sini ka pulang, insya Allah ulun ke sini pulang hari Jumat nanti. Jadi Datuk Lampayan ulun ini ada pengajat lawan pian nih. Ulun ini sudah lawas di Mekah ini nah, 30 tahun sudah kada makan durian. Berarti waktu itu di Mekah ada durian, menua ini durian banyak di Mekah lah. Yuk aku puyungin gana-gana di Mekah. Kenapa pin di Mekah itu lengkap sudah. Ujian Datuk Lampayan, kena mempian bulit lah bawakan durian, musim durian di sana musim durian. Ulun minta putikakan durian nang di kerajaan Banjar itu nah ulun menanamnya. Nah kayak itu misalnya ulun menanamkan sini digaduh oleh raja waktu itu, jadi disayangi raja, diangkat anak oleh raja, tanam kira-kira di sini sudah para 30 tahun ini buah durian sudah. Insya Allah jadi itu Sanggul ini Sidin ini jangan bahasa di samping hendak makan durian ingin
membuktikan, mentes bujur kada sidini bulang bulik aja ke Banjar, antara Banjar lawan Mekah nih, antara nang Jaka Bahasa bin lawan Mekah. Itu maksud sini. Di samping itu insyaallah jadi Datuk Sanggul. Ringkasnya, durian yang ditanam oleh Datuk Lampayan di kerajaan Banjar itu berbuah pertama, buahnya sebuting aja, sebagiannya buah. Hanya pertama berbuah, sebutingannya pulang. Jadi disayangi benar, dijaga oleh kerajaan. Nah, menanam anak angkat kesayangan raja nih. Akhirnya jaga bahasa kita nih penjaga nih durian nih, jangan bina ada nama mutik nih. Sehingga pada saat itu hari Jumat heboh di istana, durian nang sebagiannya berbuah tuh hilang. Nah, iya dijaga hilang. Tumbuh di istana, raja abut, siapa nih malingnya ini, abutnya sudah ringkas data. Sampai ke Mekah, dibuat silin dibutah oleh Datuk Sanggul. Wahai saudara Muhammad Rasyad, nah ini buah durian, sebutingannya, buahnya sebagiannya nih. Karena ini ikamnya kesenangan abut tika kanai Banjar situ di kerajaan Banjar. Dilihat oleh Datuk Lampayan, duriannya itu hanya betatak dan gatahnya titikan. Berarti kalau gatahnya titikan itu kan berapa menit ya Pak? Nah banyak kayak hanya betatak titikan. Berarti hanya ditatak ini di sini. Nah jadi Datuk Lampayan bujur orang wali sangat tidak bahayanya. Bujur sini wali. Nah itu sini tak membuktikan, kan dah mudah percaya sini. Nah maka itu hikmahnya apa? Kita jangan mudah percaya di akhir-akhir zaman ini dengan apapun. Nah, orang matas namakan ini, matas namakan itu, kisah punya karamah, punya kanin, jangan percaya. Lalu mengadakan tuh langsung wali, jangan. Lihat dulu kayak apa orangnya. Lagi di zaman ini sedikit-sedikit wali, sedikit-sedikit wali, makanya nyamanan. Orangnya ada sesuai jadi wali, sembahyang kada, berjalan bina buntu-buntu, umpama berjalan bina lain wali majijuk. Nah itu kenapa diobati wali majijuk. Ulun teringat, nah ini ada pernah membaca sejarah Syekh Muhammad Nur Takiso, kan terkenal nih. Nah ulun waktu itu masih sekolah jadi tahu ngaran aja, ada sempat beelang ke sana. Karena waktu sekolah itu juga kada bisi ongkos juga sampai di jalan kada awak. Udah hendak aja bertamuan sampai sidin wafat kada pernah ke sana. Jadi uang betakun lawan sidin, wahai tuan guru, wahai syekh, adakah ilmu nang kada sembahyangan? Ada di sini. Nah, mendengar ada nih caket teh orang nih, bah ada tadi ilmu nang kada sembahyangan nih. Ada ilmunya sih kada sembahyangan. Nah, caket teh nonton napa aja kalau segitu pernah apa dok? Menikam hendak kada sembahyangan di sini kada bapak. Ikam mulai sini nah ke pasar situ betilanjang. Bahwa ada kawan nang kayak itu supan dulu. Nah, menikam masih supan berarti ikam masih ada isi malu. Masih ada ikam isi nafsu. Berarti kalau ikam masih ada punya akal malu, ikam masih akal sempurna. Setiap orang yang masih berakal sempurna wajib atasnya untuk sholat atau beribadah. Nah ini kayak wali orang nama jidul. Wali siapa? Nama dilanjang. Wali Amut. Nah kayak apa? Wali Amut. Kau lihat sini dikehendaki. Sini kan hendak juga. Nah kayak itu memang sudah Allah hendak keadaannya kayak itu. Wali majijuk ini kan sembarangan. Ada yang diulah-ulah, lalu banyak bina orang gila, majijuk lah, belum tentu dulu. Lihat gilanya, sebab apa? Gara-gara gila, agak gilaan, sekalinya kebanyakan mengontal jenet pas sarap terpacul, sarap agatan gila. Nah itu kan wali itu. Nah, jadi jangan dijual bina aneh-aneh wali. Lihat dulu keadaannya kayak apa. Nah ini kita kisah Datuk Lampayan tadi sedikit lah. Nah ini sekali menjelaskan aja pas ini momennya ada. Jadi beda. Nah akhirnya Datuk Lampayan melihat kayak itu, ulun ngaji lawan pian jangan bahasa kita. Kitab apa nampian pakai? Ini bang kitabnya di bawah dibuka, ini kitabnya. Kawakah ulun minjam jangan bahasa kita. Ulun ngajinya, ulun membacanya. Ayo jadi Datuk Sanggul. Ini kitabnya.
Ada yang mengatakan kitabnya segi 8. Ada madahkan segi 8. Ini kan ini segi 4 lah, berarti inilah nah segi 8. Anu tatakain sih. Tapi syarat menataknya kalau pang dibelah dua ini kada dibagi dua. Halamannya 1000, sidin dari 1 sampai 500, umpama datu sanggul 501 sampai 1000 kada. Menataknya dengan cara direncong. Nah, artinya dibagi ke ini. Tatak datu kalampayan kena kawa. Lawan lading silet, lading ngelandap kalau ada kawa ulun jadi datu kalampayan pada anunya nih. Diambil dari datu sanggul lawan pukul datu belah berencong. Nah, ini serencong bawa kasan ikam, ini kasan aku. Munikam sudah habis membaca yang serencongnya ini, jangannya nangka ini kan nyaman dibagi membacanya. Kawa sambungannya ini kata berencong deh, apa biar? Nang di sini tadi sebaris hilang ini. Tapi nengaran orang sama-sama minal aulia lah, ada audi dipikirkan. Akhirnya dimutolaahi oleh Datu Kalampayan, tamat mengaji, tamat membacanya, lalu bulik ringkasnya bulik. Tapi syaratnya kalau ikam kena datang, ambil nang serencongan nang wadah aku nih, syaratnya ikam kena bawa kain putih. Berapa meter? Orang kapan tuh berapa meter? Nah, ada tahun kapan tuh berapa? 3 lapis kita lagian tuh berapa? Buat kapanan nih. Nah, anggap nggak itu tuh. Bawa ini persyaratan. Ringkasnya Datuk Lampian bulik ke Banjar. Asik. Lalu keganangan, aku nih ada janji lawan dingsan aku, saya Abdul Somad Sirajul Huda. Akhirnya tulak dari Martapura ke Tatakan. Pantai Menggutayuh lah, jangan bahasa kita Pantai Menggutayuh asalnya Tatakan. Akhirnya ingat membawa nih, bawa kain dan lain-lainnya. Sampai di sana, sebelum sampai ini sudah kisah Datu Sanggul pulang. Datu Sanggul ini waktu itu meninggal, jaka kita parak wafat. Lalu berpesan lawan bini sidin, kena julungakan kitab. Nah, aku di parak jaka bahasa kita meninggal. Mun aku kena meninggal, nang memandii aku dingsan aku Muhammad Arsad orang Martapura. Nang mengapani inya jua, nang menjadi imam inya jua, nang menalkinakan inya jua. Orang nang keluarga di sana bingung, siapa Muhammad Arsad ini, orang mana, kayak apa mengambil? Kan bingung tuh. Lain jaka ini kau beteleponan, ataupun jaka bahasa kita mengambil itu kawalakas berkendaraan mau hari kayak apa? Jokong lah. Nah, bapak jalan banyo kalau lagi. Akhirnya meninggal, ringkasnya meninggal. Nah, dalam meninggal itu kada kita bahas kenapa sih waktu meninggal ini keanehan. Ini kisah fokus ke itu. Orangnya bingung, maka si ini miskin. Jaka bahasa kita tuh kada bisa napa-napa. Meninggal wafat sidin, pesan nih kitab nih julungakan lawan dingsan aku Muhammad Arsad kena. Sampai Datuk Kalampayan ke sana, sidin sudah wafat. Datuk Kalampayan sampai di sana angkat ini sudah meninggal. Sekalinya hikmah apa nang membawa kain putih. Jakanya kada Datuk Kalampayan ini nang membawakan kain putih bisa kada bakapang sih. Ayo, kurang wali inilah. Tahu kena apabila aku nak meninggal nih, kena nang membawakan kain kapan ko ini di sana aku mau bersama. Padahal sudah lawas waktu di Mekah. Nah, orang kasyaf tahu kapan dia meninggal, apabila waktunya siapa nang memandi ini sudah pasal. Dan tuh Kalampayan menangis, pasan nah, ini bang hikmahnya kain putih ini nakasan kapan. Di sana aku Datu Sanggul, pasan sidin mandikan, sidin artinya jadi imam mengkafani dan memandi sampai jadi imam sampai mambang anak keliang lahat. Ringkasnya setelah itu lawan keluarga lawan bini sidin, adakah almarhum ini berpasan? Ada di bawah Datuk Kalampayan kitab nang sebengkalnya tadi dibawa. Nah, ulun ini pasan sidin bila hendak menamatakan kitab ini bawa kitabnya.
Dan tadi suruh bawa kain putih, bang hikmahnya membawa kain kapan sih? Nah, limbah diri ini nih pasang jenam bini ini kitabnya disampukakan. Sekalinya sudah langsung bersampuk. Ada bekas lagi. Gini nah panggal baca sampukan bersampuk sudah. Nah, ini sebab digelar dengan kitab berencong. Menurut guru, kitab berencong tuh mesti adanya di mana? Kan berarti dia tuh lampunya membawa nih. Di mana andakannya nih misteri, di mana kalian tahunya? Mungkin dirahasiakan. Anehnya, wayah ini banyak di kampung-kampung, sedikit-sedikit nukilan kitab berencong. Kita minta kitab berencong, bujurlah itu kitab berencong. Buktinya mana? Dan yang mengajarkan ini siapa? Datuk Lampain adalah mengajarkan kisah sejarah, mengajarkan lawan anak-anak singkat dan berarti silin simpan ini kitab berencong ini, karena membaca kitab ini kadakawa sembarang orang membacanya, sekalipun dibaca cuman kadakawa orang sembarangan memakainya. Kayak kitab wali-wali kita tabarukan tuh nih membacanya ini, namun kita persis kaum amalkan kayak ini kada sanggup kita. Kadang-kadang kita ini lima membaca kitab wali seolah-olah seorang sudah wali. Nah, ini bahaya ini. Oh, ini kita berencong nih, kita wali ini. Mbak membaca seolah-olah seorang sudah jadi wali. Bak aku pulang, aku nih wali. Lalu betalon itu. Ada juga orang kena. Ikan tahulah di kampung situ ada wali. Nang si orang nih, situ ada wali, situ wali, situ wali. Itu kepentingannya berpantulan, paham lebih berpantulan. La ya'riful wali illal wali, kada kau mengenal wali kecuali wali. Berarti nang memadahkan wali, berarti nang memadahkan wali juga. Ujar ulun tahulah pian pemarjuan nang ditunjuk maya itu wali. Berarti efeknya apa? Ulun tahu sini wali, berarti ulun ini wali juga, sama lo memadahkan aku ini wali juga. Nah, itu kan. Hati-hati itu ini. Kada sembarangan orang jadi wali, dan wali itu ada tingkatan-tingkatannya. Cukup orang itu orang punya ilmu dan diamalkan ilmunya, orang itu sudah termasuk wali, itu sudah. Illam yakunil ulama waliyan lillah falaysa lillahi waliyun. Ini ujar Imam Syafi'i dan ujar Imam Ahmad bin Hanbal. Qala al-imamani kabirani asy-Syafi'i wal Hanbali illam yakunil ulama waliyan lillah falaysa lillahi wali. Cukup orang itu menjadi ulama, itu sudah makamnya tinggi diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena makom ulama, makom dakwah itu makom setelah nubuwah, itu adalah makom ulama. Sudah kita jadi tuan guru, sudah jam pada sudah jadi tuan guru, wali, kan ini mana? Kalau memang orang itu wali, ya guru wali. Guru wali seorang apa? Itu. Jangan bah guru-guruan wali seorang pada wali juga, itu benar. Cukup kita cinta lawan seorang wali, kita sudah termasuk makom wali. Itu aja kan. Terus mencari makom wali, cintai wali. Menjar guru kan kisah ada Habib Syekh itu ada dari YouTube. Waktu aku di Solo sini, ulun hendak kayak apa guru makom wali. Menjar Habib Syekh bin Abdul Qadir Solo. Kayak apa itu makom wali? Naudib dia guru. Aduh, makom wali itu berat dibayar. Cukup kita cinta dengan wali yang sudah untung. Itu aja. Cukup mencintai wali itu sudah untung. Kan usah kita hendak-hendak wali, kan usah. Cintai wali, kita sudah termasuk di dalam golongan mereka. Yusyarul magu ma'amanahab, seseorang akan dikumpulkan bersama-sama orang yang dicintai. Yang kita cintai wali, maka kita dikumpulkan bersama mereka. Cukup sudah, itu makom yang luar biasa. Maka orang itu menjadi wali dengan makom cinta ini, makom yang paling cepat. Kalau kita makom untuk beribadah seperti ibadahnya wali, ada sanggup. Syekh Abdul Qadir Jailani sholat subuhnya 40 tahun dengan wudu isya, sanggup lah kita. Berarti kan buringan. Ayo, sanggup lah kita naksidin jadi wali kutub. Sanggup. Dengan makom cinta ini bisa menempuh makom yang dilewati dengan ibadah yang lain daripada makom mahabbah. Itu dengan berapa hijab yang harus dia lewati. Tapi mudah, cepat dengan makom cinta. Tapi cinta yang bujur.
Orang cinta tuh kayak Pak mengumpati gawean yang dicintainya, sekalipun kada kawa semaksimal barang minimal ada cinta. Kalau sidin umpama sembahyang kayak itu sholatnya sekian 1000 rakaat, kita barang kada kawa 1 rakaat barang asal ada 4. Nah itu maksudnya. Ini cinta. Walinya sembahyang seorang kada, aku ini cinta aja sudah bujur guru, cinta aja. Nang dicintai sembahyang seorang kada sembahyang itu kada cinta merenya. Orang yang cinta itu mengumpati gawean yang dicintainya dan membahagiakan orang yang dicintainya itu. Jadi makam cinta itu luar biasa. Maka untung orang yang ada dalam hatinya cinta kepada orang saleh. Karena makam cinta kepada orang saleh itu termasuk min wajibatil qalbi, mahabbatus salihin min wajibatil qalbi. Cinta kepada orang saleh termasuk kewajiban hati. Hati kalau ada cinta kepada orang saleh, berarti hatinya itu ada kotor, ada penyakit. Maka cinta dengan orang saleh itu termasuk kewajiban hati. Gawian nang ibadah batin itu salah satunya cinta. Maka termasuk makom di antara makom yang 10 adalah al-mahabbah, cinta. Itu termasuk sudah. Dan cinta itu nyaman, mbak dicintai, ya sudah. Cuman jangan cinta jangan bahasa kita kada pembuktian. Kita cinta lawan kayak apa caranya supaya orang nih himung, itu maksudnya. Artinya kayak apa himung umpati gawian sidin, sekalipun sekali lagi kada kawa persis kayak sidin. Aku teringat bagus benar semalam ancak kalau kisahkan ada seseorang tuan guru mengajarkan kepada muridnya setiap apapun yang dilakukan upayakan untuk mutabaah langsung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gawian makan, minum, berjalan, gurit, gawian apa? Konekakan sini lawan Nabi. Hubung makan batin lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, ulun minta ampun. Nah ini badab pulang. Rasulullah ulun minta ampun anak sembahyang. Konekakan lawan Rasulullah. Kayak mau konekakan nang sembahyang nih hakikatnya kada aku. Nang hakikatnya adalah Nur Muhammad. Nah ini nang jalan nang mudah lah. Nang simple ya bahasa kita kada nang kalau bahasa orang jurus itu petikaman dia langsung menang bebumannya banyak apa kembangannya. Nah nang bahasa sembahyang ini hakikatnya hakikat itu diandak di dalam bukan dipandang. Tahulah nang sembahyang kada undak hujan itu tak keluar katanya. Maka musyahadah itu waktu kita nih musyahadah sembahyang, siapa nang dimusyahadahkan, apa nang dilihatnya, hakikatnya kada aku. Cuma badap, ya Rasulullah, ulun minta ampun, sembahyang ulun kada nang kaya pian. Batin sudah konek lawan Nabi, zahir adab. Al-adab bakal ilm, adab lebih tinggi daripada ilmu. Ulun minta ampun, sembahyang ulun kada nang kaya pian. Hendak makan kayak itu juga, ya Rasulullah, ulun minta ampun, makan ulun kada nang kaya pian. Nang makan nih siapa konekakan sebenarnya gawian kita konekakan lawan Rasulullah. Itu arti nang bujur-bujur bersolawat. Nah kada baru bersuara. Karena sholawat itu pasti diterima oleh Allah. Kalau kita sembahyang isinya adalah as-shalah ala nabi, ta'alluq hati lawan nabi, berarti kita sembahyang tadi nilainya bersolawat kepada nabi, pasti sampai lawan Tuhan. Karena yang diterima Allah itu adalah ampun Rasulullah, gawian nabi, kita ada tahu. Nah ini kisah ujar ulama, sembahyang itu satu-satunya amal yang salawat itu amalan satu-satunya yang pasti diterima oleh Allah. Kenapa? Karena situ ada hubungan dengan Nabi SAW. Allah cinta kepada Nabi, apapun yang dikerjakan oleh kekasihnya itu pasti Allah Ta'ala himung, pasti Allah senang. Kita ini connect, taluk hati lawan Nabi. Ayo, itu arti nama salawat itu. Bukan hanya baca salawat, hati bertaluk kepada Nabi. Berarti zahir dan batinan memplus nyambung kepada Nabi. Ini batinnya aja nyambung ke sama Nur Muhammad, tapi luput zahirnya kada konek. Agat aja berapa banyak mati lampu nih. Padahal aja nih lampunya kada mati. Sekalinya diikut tikus pakai lambaran. Mau lebih nyala, ada mau nyala. Nah, biar nang kurut 5 watt aja tapi menyala. Tahu aja mana rangi. Biar nang 1000 watt tapi pagat talinya, tarang lah. Ilmunya banyak luar biasa, hadisnya, fikihnya luar biasa, ilmunya lengkap, tapi kada nyambung lawan Nabi, menyala lah, ada menyala. Jahirnya aja ada menyala. Nah biar nangkurut aja, kada tuan gurunya tapi pernah lawan Nabi simpunnya.
gawian apa aja ta'alluq hati kepada Nabi SAW, karena itu amalan yang pasti diterima. Dudukkan Nabi Muhammad. Kalau duduk Nabi Muhammad, Allah pasti menerima, Allah pasti hibung, Allah pasti, artinya sampai amalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena yang dipandang Allah adalah kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Allah menjadikan alam semesta beserta isinya karena kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini bukakan sedikit aja mau dibukakan. Kadang ngali-ngali itu jaga bahasa kita, petikamannya udah ngali-ngali. Di julung teman kambangannya itu banyak ke sini, ke situ, ke kiri, ke kanan, macam-macam. Tapi petikamannya itu tadi, anak sembahyang panikalan. Tawajuh dulu. Ada 6 orang tuh. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu annaka ya Rasulullah. Nah, anyar Allahu Akbar, makan pulang kayak itu juga. Berarti kita makan dari salawat. Kan ada hisab tuh nang kita makan tuh. Kan ada hisab. Karena nang makan dari siapa? Kamu nang makan dari kita, nang dimakan ini tadi. Nah, lihat. Nang memakan nol, nang dimakan nol, mau lebih hisab. Datang dari nur kembali kepada nur. Ada beralih. Nah, tak kasih itu pulang kisahnya. Kasih itu ada bapak ya lah. Ayo dikaman kadang-kadang simpel aja. Artinya kadang nang banyak neko-neko aja bahasa kita, kesimpulannya itu talukakannya bisa aja. Cuman tetap ada guring, ya Allah ya Rasulullah minta ampun ulun guring dari kaya pian. Kalau Rasulullah guring nah sebelah kanan maka ini ada sanak di waktu mati. Mun kita guring macam-macam nah minta ampun lawan Rasulullah. Ulun kadang kaya pian, dia berjalan ulun kadang kaya pian, guring ulun kadang kaya pian, makan, minum, apapun kadang kaya pian. Tapi tetap batin ta'alluq dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan firman Allah Ta'ala, ke situ aja dulu, pas Isa sudah. Nah, mudah-mudahan kita diberikan ilmu yang bermanfaat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita kawal mengamalkan ilmu yang diajarkan oleh guru-guru kita ala hadinnya ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha ad-dunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha al-sawb ala alihi washabihi wa maril manzur. Ya Allah lana bis sa'adah wal khatimah bi syahadah. Allahumma ارزقنا الإخلاص في طلب العلم ونشره وفي جميع الطاعات والعبادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم محمد وآله وسلم والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.